Ndingakunceda ngantoni namhlanje? Dan ndiyaphuma. Lilonke ndifuna undifakele le nkukhu eovenini. Uze uyiyeke ihlale imizuzu engamashumi 20. Uyikhuphe ngentsimbi ye12 xa seyilungele ukutyiwa. Uze uyitshisa nje Dan nene sawuqubisana. Oh, lilonke khulu. Ufuna le nkukhu ndiyifake eovenini nge-20.5 minutes before the hour of 12 o'clock midday emini amaqanda. Yewethu kaye kubuthetha inanane engavakaliyo apha. Le nkukhu ngeyentlanganiso ye-tennis club. Asiyoyeni bongxowa izali baleni. Lilonke ke andifuni ibe ngumnikelo wezoqoqosho. Awukhulu. Dan, ndiyakwazi ucinga indlu le yam liziko le-operation hunger. Phofu Dan, yawazi amaxabiso okutya kule mihla? Awuwazi ngoba awukuthengi. Khulu. Dan, ucinga xa unophangela ungafa bethu? Xa unaba negalelo nawe apha endlini? Umsebenzi awuzange wabulala mntu. Lilonke khulu ufuna ukuthi kum ndilivila lamavila angafuneki tu apha emhlabeni. Nqo Dan, unguvila votyo. Yiyo ke qha into oyiyo. Nalamabali akho ngoshishino apheli. Dan mntakwethu, uza kuba sisinana nini? Ngeyiphi imini apha enyangeni? Xesha liphi kulo wotshi yakho? Khulu, ubona nje ayikulungeli le nto okuthetha kakhulu. Iyakukwenzakalisa impilo yakho le nto. Yiyeke. Uyandweba kwakhona yi? Yazi khulu, kuthiwa le nto ububomi ngumzamo. Loo nto ke khulu kunjalo nje mna uyandazi ndisoloko ndizama. Uyazi njani loo nto Dan? Ngoba soloko uhlela apha endlini nje. Oh, sebefikile aba bantu. Hayi ke. Dan, ubuxabisile ubomi bakho? Ewe khulu. Safuna uphila impilo ende? Uzukhangela emveni kwale nkukhu, uqoqoshe le ndlu. Sibuze idlanzana elingelekhethelo ngemajarini yethu entsha enambitheka sa cream yanothiswa ngamavithamini iSunshine D. Izimpendulo zibe kanjena. Iyandolozo ayindeleki, iyandolana, iyandansisa, iyadlida, itunosoko itiwa umzimba. Ukulunga kweSunshine, ukunambitheka kweSunshine ufuna uD omkhulu. Ke ndisenkathazweni unganceda. Mna umhlobo wami wenena ndithi. yazi but Albert mana ndikuva undixelela into yokuba wena ungumhlobo wam omkhulu. Yaye ndinabahlobo abaninzi andiphelela ngapha kuwe. Uyayazi nawe loo? Oh, xa ndisenkathazweni andisenguye umhlobo wakho. But Albert yintoni ke le nkathazo nayo? Xa ungekho ungqoqosho uthula uthi do ungathethi. Baza kucinga ukuba asikho. Kutheni usitsho nje? Kukho izigelekeke ezisifunayo. Hayi man. Izigelekeke? Yamazi ubani? Ubani motoileti? Albert uphi? Hayi ngathi ufuna wena lo muntu. Hayi but Albert ulisokolisa mana. Hayi ndingalwa njani nobani mna?
Nina nobabini nenza nana besithetha njengawe. uthini? Hayi yabona Brabi uAlbert ubengixelela nje into wa ebekubona apha ngaphandle estrateni. Hayi uthi yo uvuya kakhulu bekubonile. Oh, kuyakuvuyisa ukunibona. Brabi. Uyabona Brabi ubut Albert undixelela into yokuba kukho inkathazwana ekhoyo ngoku ke kangathi avele nokuba inkulu na okanye incinci kangaka. Lona umuncu njengawo. Kunjalo. Apha amarherhe bam. Kangelapha. Brabi indlela lento xa ndicacisela ka. Hey. Ufuna ukulwa nami? No, asinayenza loo nto. Hayi, sinayenza loo nto. No ways, sinayenza loo nto. Kwelo ke ndinike nichweba lam. Kanikele ndoda imali yayo na. Anambali. Hayi, yima butbani kame kakuhle. Yima nje kancinci. Yazi butbani ndiqinisekile ukuba sonke apha endlini sifundile, sinengqondo. Yaye nelinene uAlbert angayibuyisa imali yakhe kuba unayo uyasebenza yintoni engamxakayo. Ndithe kuwe andifuni tu. Yazi umhlobo wami uyandihlekisa nyani. Kanye njengawe lo. Oh uthetha into yokuba uAlbert ebeboleka imali ku uAlbert unikweleta imali yokugemblisha. uAlbert wena yazi ndiyikholelwa loo nto. Akuyikholelwa loo nto. Lilonke mna ndilixoki. hayi mntakwethu andinakutsho. Hayi ndiyeze ndithi wena ulixoki unyanisile. Yazi iminyewane efana naba bantu banjengoAlbert bangakubulala aba bantu aba. Wasazisa komnye umdlali owathi wakutyiwa wabaleka nemali yethu. Oh, wanazisa kumdlali omtsha? Hayi, mna into ndiyayenzayo laa ndoda ndayibulisa nje. Ukhona wambulisayo phakathi kwethu? Lilonke ngumhlobo wakho. Ndixela isizathu sokumbulisa. Kuba yena wandibulisa kuqala. Uyabona? Umhlobo wakho ngolo hlobo. Kungenjalo ngengadlalanga nathi. Brabani, ndizawucela uxolo. Yazi mna ndiyathemba uba kuzokhathazeka le nto ndizakubuza. Andazi into mna tututu ngento zogemblisha. Andiva? Hayi yima Brabani. Yazi mandithi xa nigemblisha nina ze kubekho umuntu odlula endlela abulisa omnye, loo nto ithetha into yokuba ngoku lo funeka athwala amatyala lowa. Ewe, kuba lo Albert lo nguye osazise kuye. Oh, I see. Ndiyabona ke ngoku. Kawundixelele ke uAlbert lo unibamba mani. Akho mali ndizayibhatala mna. But isukungxola ubuthetha yonke le nto mani. Ndifuna 6 tigers. Malini? 60 rand. Hayi asukhathazeke Brabi, siza kubhatala. Ebengena kubhatala ngezavenge. Ntoni? Uyayiqala ngqushwa loo mali. Brabi kame. Yazi le ndoda iyandibhida nyani. Uthetha ukuthini xa uthi ndiyakubhida? Mamelapha. Umhlobo wakho lo. Kwaye wena usisinana mhlawulele. Mna ndisisinana. Hayi mna ndiyimpula kalijaca nje kweli khaya. Kodwa kutheni usithi ndiyakubhida nje? Kutheni ungandenzi isibhanqa wena? Ndenza imurhu ne? Ucima ndiyibone le nto yenu ne? Unemali eninzi wena ndiyaxoka. Hayi sihlobo mna into endingaxelela ndihlala simahla kweli khaya mna. Unyanisile. Uphila ubam bentototoko nokhulu wamnxiba isidyasi yentsimbi. Hey, kutheni ungandenzi isibhanqa nawe? Imali lam. Andinamali. Albert! Ntoni? Andithi into unexesha. Hey, kutheni ungandenza le nto yenu kwakhona? Ndenza isibhanqa, Sihlobo sicela into yokuba sikunike imali engange-20 rand uAlbert uza kunika. Xesha liphi? Emva kwemini ngezithuba zentsimbi yesithandathu. Niyenze loo nto.
Awubendilapha ngokuhlwa nje. Happy! Ulumke! Uyazi ukuthi ibethi manqindi. Sathi bethi bukana kusothi bathi. Uthini? Spy. Yima brapi. Ubona nje umfolo akaphila ngibe ndikuxelela. Uthini uthi mbambana wena? Thule wena. Brapi hamba wena uyakuyifumana imali yakho ngensimbi yesithandathu. Iqiniseke nomabini kuba ndinithandi. Hayi ndiyaqonda brapi hamba ke inhle nalo ndithethayo. Lambile yazi. Hayi kame brapi. Yazi le nkukhu ayivuthwanga ayinakulungela uyawugula. Ungasibuye nje emva kwemini uze uyawufika iphili lilungile noko ingatyiwa. Ngoske wona. Lona sistuji ne? That's right. Iqiniseke uba ivuthiwe lo nkukhu ndobe nilapha ngokuhlwa nje. Akwaba bendikuyekile wakuethwa ngulaa mfolo wakubulala. Ya, unyanisile. Yiyo laa nto uthe kuye mna ndibambene. Yinto le yenza ukuba uhambe usithi ebantwini mna ndiphila ubomi bentshontsho. Into yokuqala uyafumana xa kusothi sisiphoxo ekubeni nguwe isiphoxo. Mna uthetha ukuthini? Yazi bhutali kodwa ubutakataka apha ubonisa laa mfo ukuba wena ukuyimbethi manqindi uxhoka umane sithi Kanti ukalumkini bandiyo. Andithi nawe waxokisa umfo insurance. Wathi wena wandikhola ebhopola ndibambene. wandikholela. Sayi usisidenge. Uyabhaka? Uyandigqiba kwakhona. Hayi kulungile inanto bhutali but. Icebo linye ngoku kufuneka kufunyanwe imali kubhatala ubhani. Into yokuqala wena funeka uzame ufumana nenkukhu uyiphathele laa tshomi yakubhani. Kodwa uthe uniqile. Unyanisile iqhinga lelo ukuba makubhatalwe R20. Andina-R20 endizamnikazi. Awubhuti Albert ungumntu onjani? Kutheni le nto into engento? Then undithembisile. Uthe unecebo. Bhuti Albert uyayazi uba ufuna ndibe neliphi? Ufuna ndibethe ubhani ndimthathe ndimlahlele ngaphandle? Hey, ungayenza la yantani ngambani? Hayi andikwazi bhuti Albert. Ke, Ndiyamoyika nam. ndincedise sifumane imali. Ubani mna? Utheni? Andizibambe ezo. Then andinakube ndiphinde mna ndithethe nawe tu. Undithembisile ngoba uthiye nyenyeni. Bhuti Albert khawuthule. Ndifuna ucinga. Andazi nokuba eli liza kulunga. Yazi uJamel Ngqubuzi ufuna umuntu ongambambela emsebenzini wakhe ukwenzela into yokuba yena akwazi ukuya kuqhuba iteksi yomkhulwa wakhe. Mna andinawenza umsebenzi onzima ngalaa ndlela. But Albert nabani niyawenza umsebenzi wakumantshingi lana? Kodwa wena uthe. Hayi phakama ndincede. Phakama uyokundibiza uJamel Ngqubuzi. Uze naye ungathethi naye ithulu titu. Andixelele Jamel Ngqubuzi. Nankatha zona nikade ninayo nomkhulwa wakho yeteksi. Kade nayisombulula. Hayi, utsho ngoba Hayi yazi ndisoloko ndicinga into yokuba ndizimana ndizibuza umbuzo olusizi ukuba ndingamnceda njani ummelwane wam. intoni ufuna undinceda ngondidibanisa nezikrelemnqa. Hayi man libala ngaloo nto man. Yazi uAlbert lo ngamdela angakunceda lo mntu. Bani? uAlbert? Ewe kafana ucinge imali ongayenzayo xa uqhuba iteksi yomntakwenu. Yenza Jonga, andazi. Ubona nje ndigade esasiza. Nditsho noAlbert akanawuphazama apha. hayi andiqondi kodwa kukho nje inkatazana encinci. Yabona uAlbert anifani kakuhle wena naye. That's right.
nyanisile kodwa omhlophe osiphetheyo uphuma phesheya yaye kuye bayafana bonke abamnyama Eza wena. Konke ndixelele mntakwethu. Imali yona izawuhamba njani? 15 rand ngobusuku Oh, hayi man kutheni ungasikuyenze ibe yi-20 rand inani elidibeneyo sikeke umnike kwangoku kumenza akhuthazeke. yathemba ukuba uzikhalela Hayi no. Ngeke uzikhalazele kulaa ndoda. Laa ndoda xa ithande ingabali igosa lokhuseleko elikudidi oluphambili. hayi kulungile phofu ke mandihambe ndikulandela laa mali Oh mntakwethu, Ntsolo. ndingavuya. Yho, lungile umntu olapha. Bawu! Uyawaxoka kwakhona. Uthi kumathingilani kodwa kule ndoda uthi lugosa lokhuselo. Yayiphi yona nto ifunayo? Utalbert, ixesha ngoku lithi ku-12 entloko yaye awukatshayeli phaya ulambarha usebenza kuyo. Ndicela into yoba tata ukhawuleze uye khona. Ndithayelile phaa. Hayi, hamba uyophinda. Hamba uphinda. Ndicibile. Hamba, phuma mani, hamba. Ndithale kangaka. Utalbert, yekela umnyango mani. Hey, you. Hayi mani, emfaneni, yintoni ngoku le? mhlobo wam le yinja yokhuselo eqeqeshwe ngokupheleleyo Iqeqeshelwe ntoni? yakuxelela nje ukhuselo Kandixelele ke emfaneni, ukuba mayidla abantu. hayi lumi mani lenje ungayibamba nawe isondela ikubonise ungoyiki bamba ungoyiki bamba nawe bamba ungayibambi kakhulu bamidla kakuhle Axel ihlasele yibona ayenzi into kama nawe ungatsho Axel, hlasela. yibona ayilumi tu kama nami ndikubhalele nalapho iziyalo Ewe, ekufuna kuyibize ngazo nawe nazi ndizibhale apha ephepheni uyabona sit, heal, stay, come. gcina elo phepha zilibe kuwe Wena, ncedi. Ngoku ke, kandixelele xa ndifuna ihlaselo ufuna ndithini? funeka ukuthi enkosi Eh? Yo. Ayibona iyahlekisa wena. Ulichule nyani Radebe. Kutheni le nto okufuneka ndibize eligama xa uhlaselo? mhlawumbe udibane nezikrelemnqa zikukhomba ngompu unakho ukulisebenzisa elo gama Lilonke xa ndifuna ihlaselo kufuneka ndithi hayi ungalisebenzise elo hayi andibe ndiphinde. so uyabona ke umgcine kakuhle ke ngu-excel wayeka kwenze nto kuba uqeqeshiwe Akulungile mntakwethu. Hey, kama ithi kaloku laa nto besivele ngayo. esendiyilibele 20 rand. hayi ndizayibeka apha uyabona ke u-excel akakatyi ngoko kufuneka umphe into etyiwayo Bulela. uyakugcina kakuhle uba nawe umgcine kakuhle Axel, yazi into endizayenza? Ndizawupheka ukutya, ndizawuphekela ipapa emandi, nditye iitapile zam, nditye ipapa yakho, phambi ngokufika esaa sigebenga sikangcawo ayibotshwe singu-Albert. Qale ndifumane iitapile zam qala. Fake. Zonke. Ngoku bantu ubophe lapha. All right, Axel. Achoo. Yes. Down, Axel. Down. Unjani, Axel? Akulungile. Kusomashishini ke nalo. But Albert, nantsi ke le nja
u-Axel yile kufuneka uhambe nayo iya kwesasiza sikajamel Nqubusi. mna cingiwenza lo msebenzi. But Albert thatha ke nansi nale mali kudala kufuneka ndikunike yona. Enkosi. Hayi man. Hayi sokuyincoma. Uyibonile nje ube uyifunza ngabom. Hayi ngithamna nje enkosi. Hayi man. Letha kusiloma. Ngalisonga wena. Sokulibiza nawe la gama. Albert. Nansi yayinkulu kakhulu iza kutsha. Ukhulu uzawuthi amaqobakazana ngalala mzini alahlekile ukuzala kukuzolula. Khangela nesela kasakhonkosi uyazi uba ukhonkoda nje xa uthe enkosi. Hayi Albert. Into uyenzayo. Sit Axel. Stay Axel. Stay. Stay Axel. Stay. Hey. Hayi butjau. Songale njalo. Incami. Makwekweta man. Kakasi, yafika. Ivangati kwethi. Yoni ngoku. Hayi brabi ungakhathazeki. Le njano ke iqeqeshiwe ayizokwenza nto. Njoba ngaloyikisa ngalanja. Hayi jonga brabi. Nemali yakho ikhona kwelinene uAlbert usena. Hayi umnike imali yakhe ungalibali ukuthi ubize la gama lokubulela. Elagama lokubulela. Hey, ngifinance ndele ndiyani? Hayi yabona brabi. Kukho into enjeni. uAlbert xa ekunika imali kufuneka athi enkosi. Hayi man. Hayi man. Enkosi. Enkosi. Yintoni wena? Uphuma uthobe kanjena ngikhuluma kanjani? Hey nina nawe niya. Imani nje kule ndawo kubha. Hayi khulu besisatsiba apha kwaJamel Nqubusi. Urhade bomhle. Ubesineqhinga besiyolibumba naye. Kaloku khulu Ungumantshingilane. Hayi nina noyithi babini nibhanqeke nene. Den ngumbulele ndifumana kuwo lo. Ngumbulele ndifumana kuwe lona Den. Bangaba nguwo Den inene enkosi kakhulu. Ithatheni le nkukhu imnyama. Okwatayara. Ithawe rap. Ithatheni. Inene. Bangaba bakhe baphinda babeka imicondo yabo apha endlini yam. Nakubabulalela iphokise